Nos ta kòrda 31 di yüli tabatin un reunion aki den Parlamento kaminda ex minister Marisol Lopez Tromp a zwai ku un papel tin korupshon i tin spirito. Nos a yam'é bèk dia 2 di sèptèmber. El a bolbe bin pa kontinuá ku e reunion. Esaki ta e dokumento ku el a zwai kuné. E ora ei, si pueblo ta kòrda, diferente di nos a lanta pidi ku nos kier mira tur e 30 puntonan aki ku e ta zwai kuné di korupshon. E mester a pone ter inzage, nan a pone hende banda di nos, pasobra nos no por a koi nan, bai ku nan, bo mag di wak nan si. Anto ora ku a rekapitulá e 30 puntonan, 10 di nan tabata gewoon karta interno, karta di brief van de minister-president na de Staten toe, brief, karta di por entre nan, karta di Staten ku ta manda yama reunion, 10 di nan tabata karta interno di parlamento, ku ta tin nada di haber ku korupshon. Sinku di nan tabata toegangsontzegging, ku nan a prohibí sierto empleadonan pa drenta trabou na dip, den e kaso aki. Kuater di nan tabata kontraktonan di media di 1000 florin pa luna ku nan a terminá, ku tabata kontrakto ongoing. Ke men, al final di dia, ora bo mira tur e show ku e papel aki ku a wòrdu gezwaai di spirito, te awe el a keda debe nos e kontesta ei. Ami a hasi pregunta na e eks minister, el a bisa tin empleado na dip ta gana mas ku e direktor, mi a puntr'é dos biaha, te awe e no por a kontestá mi, pasobra no tabata eksistí lokual ku e ta ta bisa na e momento. E ta ta un show polítiko kargá pa e media den e kaso aki e tempu ei 24 ora, entre otro. Awor na final aki bou e tabata tin tres tereno i mi ta lesa nan awe. Advies di dip pa un erfpacht di un meneer Cano pero di 2002, algu masha tempu pasá. Pakiko el a pone e no a splika tampoko. El a pone advies di dip pa un meneer Figaroa di 2014 i tin un petishon di un Den Bosch di 2017. E tres nei el a pone aki bou. Anto esaki el a krea komo si fuera ku tin masha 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 hopi korupshon ku el a bin enkontrá. Awor pakiko mi ta menshoná hustamente e terenonan aki? Paso den e wikènt aki mi man a kai riba un otro dokumento ku mi ta bai splika pueblo, anto mi a haya straña ke no menshoná esun ku mi ta bai menshoná awor aki. Anto mi ta haya si poko duele pa ke no menshoná esaki.